L'excellence est un art qui ne s'acquiert que par une pratique assidue et constante. Nous sommes le fruit de nos actions répétées. Ainsi, l'excellence n'est point un acte isolé, mais une véritable habitude. Si la vertu seule ne suffit à garantir le bonheur, la méchanceté, quant à elle, suffit à engendrer le malheur. L'ignorant proclame, le savant questionne, et le sage médite. La colère est une force nécessaire, car sans elle, aucun triomphe n'est possible. Cependant, si elle n'élève pas l'âme et n'enflamme pas le cœur, elle doit être reléguée non au rôle de guide, mais à celui de serviteur. En toute chose, c'est la finalité qui importe avant tout. Il n'existe aucun génie sans une part de folie. La passion est cette force qui, en nous transformant, altère nos jugements, entraînant avec elle la souffrance ou la jouissance. L'égoïsme n'est pas l'amour de soi-même, mais une passion débridée pour sa propre personne. Faire le bien autour de soi est en réalité un égoïsme éclairé. Une seule hirondelle ne suffit pas à annoncer le printemps, de même qu'un seul acte moral ne suffit pas à définir la vertu. Savoir, c'est avant tout se souvenir. Chaque être humain aspire à être touché par une histoire qui résonne en lui. Ce qui diffère, c'est la voie empruntée pour y parvenir. La poésie, dans sa profondeur, est plus philosophique et d'une importance supérieure à l'histoire. L'amitié est une forme d'égalité qui s'apparente à la justice, car chacun offre à l'autre des bienfaits en écho à ceux qu'il a reçus. Celui qui n'est plus ton ami ne l'a, en vérité, jamais été. Les racines de l'éducation sont certes amères, mais ses fruits sont d'une douceur infinie. La véritable marque du savant réside dans son aptitude à transmettre son savoir. L'amour, quant à lui, est l'union de deux corps, habitant une seule et même âme. Il convient de se comporter envers ses amis comme on désirerait qu'ils se comportent envers soi. La science, dans son essence, est un voyage d'émerveillement en émerveillement. Chercher à prouver ce qui est évident, c'est tenter d'éclairer le jour avec une lampe. Le doute est le point de départ de toute sagesse. Aimer, c'est connaître la jouissance, mais être aimé ne procure pas nécessairement cette jouissance. C'est en jouant que l'on apprend à être sérieux. La richesse ne se trouve pas dans l'accumulation, mais dans l'usage que l'on fait de ce que l'on possède. La surprise met à l'épreuve notre courage. Le bonheur appartient à ceux qui savent se suffire à eux-mêmes. C'est par l'expérience que la science et l'art progressent au sein de l'humanité. Devenir pleinement homme ou femme ne se fait qu'en se surpassant. Le courage est la première des vertus humaines, car il garantit l'existence de toutes les autres. L'espérance est le rêve d'un homme éveillé. L'infini n'est pas une finalité fixe, mais le processus même de la croissance. Le sacrifice de soi est la condition sine qua non de la vertu. Il est propre à un esprit cultivé de pouvoir nourrir une pensée sans pour autant l'adopter. Aimer, c'est vouloir inlassablement le bien de l'autre. Qui peut le plus, peut assurément le moins. La différence entre les savants et les ignorants est comparable à celle qui sépare les vivants des morts. Lorsqu'on lui a demandé « Qu'est-ce que l'espoir ?» il a répondu « Le rêve d'un homme éveillé ». Nous sommes le reflet de ce que nous faisons chaque jour. L'égoïsme ne réside pas dans l'amour de soi, mais dans une passion désordonnée pour sa propre personne. Plus une chose est ardue, plus elle requiert d'habileté et de vertu. Éduquer l'esprit sans élever le cœur n'est en rien une véritable éducation. Les avares amassent comme s'ils allaient en vivre éternellement, tandis que les prodigues dissipent comme s'ils allaient en mourir demain. Être heureux ne signifie pas que tout est parfait, mais que l'on choisit de regarder au-delà des imperfections. Le temps est la mesure du mouvement selon un avant et un après. La vertu éclatante se manifeste lorsqu'un sage, face aux plus grandes adversités, garde un visage serein, non par insensibilité, mais par générosité et noblesse d'âme. Par nature, tout être aspire à la connaissance. Aimer, c'est se réjouir profondément dans l'existence de l'autre.